Divertimentu Timor Post sei diverte ema hotu. Ami sei haklean vida artista ho profundu, mundu modelu no ídolu ema hotu nian iha rai-laran no mós iha rai-liur. Akompaña programa Divertimentu iha Televizaun Timor Post. Loron di'ak telespetadores Televizaun Timor Post, fila hikas fali ho ha'u Cidália de Araújo, iha programa Divertimentu Timor Post. Maluk sira, iha edisaun ohin ha'u sei lori ita-boot sira atu bá koñese didi'ak saida maka mundu modeling, no ita sei bá dada lia hamutuk ho ita-nia fashion designer. No iha ha'u-nia sorin iha fashion designer maun Nando, no mós mami Nacho. Oke, di'ak. Boa tarde, maun Nando no mami Nacho. Boa tarde. Oke, di'ak ka lae? Di'ak, di'ak. Di'ak, maluk sira, tuirmai ha'u sei ba segmentu dahuluk ha'u sei dada lia uluk ho maun Fernando. No, maun Fernando, ha'u hakarak hatene liuliu kona-ba maun Fernando nia perfíl. No, maun Fernando envolve an iha ajénsia model nian. Maun Fernando mak sai hanesan na'in ba ajénsia model nian, loos ka lae? So, ha'u hakarak maun Fernando bele esplika uitoan kona-ba perfíl ajénsia nian, bele? Ha'u-nia perfíl, ha'u ko'alia liu ba ha'u-nia background, ha'u-nia. Depois ita tama iha ajénsia. Em primeiro lugar, ha'u hakarak fó boa tarde ba telespetadores Timor Post, programa Divertimentu Timor Post nian. I ha'u-nia naran Fernando Sábio. Ha'u antes atu hahú ha'u-nia karreira iha fashion industry, ha'u komesa iha parte programasaun televizaun nian. Sai hanesan presenter ba programa televizaun Timor-Leste Kontaktu ba RTP Internasionál. Tanba sá mak ha'u hili agora daudaun hili hanesan fashion designer? Primeiru, tanba iha momentu ne'ebá ha'u hala'o dokumentasaun ida-ne'e, i ha'u rasik mak hanesan wardrobe ba ami-nia programa ida-ne'e. Entaun esperiénsia lubuk boot ida mak hetan husi ne'ebá. Entaun ha'u deside atu kontinua. Depois de kontratu hotu, ha'u kontinua sai hanesan estilista. Background ne'e rasik mai husi inspirasaun mai husi ha'u-nia inan ne'ebé modista. Iha tempu portugés, depois de tempu Indonézia, depois de independénsia. Ne'ebé buat ne'e hanesan ita familiár liu ba iha ne'e. Entaun, prontu, aprende mós, haree husi referénsia balu ne'ebé ke iha internet, i depois bá aprende barak iha rai-laran, iha rai-liur. I entaun, fila mai iha 2015, komesa show up atu sai hanesan fashion designer. Aí depois, iha ne'e la'ós hatudu de'it obras iha rai-laran, maibé hatudu mós ba iha rai-liur, hanesan primeiru ita-nia país viziñu, maka Indonézia, Malázia, Tailándia, tuir fashion, Thai Silk Fashion Week, International Thai Silk Fashion Week, iha Tailándia. Depois, iha obra balu ne'ebé lori ba iha liur, Portugal, Inglaterra, i no mós hatudu mós obra reprezentante fashion designer ba hatudu iha Luanda, Áfrika. Komesa ho ida-ne'e, entaun motiva liu atu hala'o, kontinua nafatin hala'o. Tanba iha hanesan ohin ita-boot temi, dezafius. Komu ita nu'udar fashion designer, ita tenke prepara buat barak, la'ós ita-nia obra de'it, maibé rekursus umanus mós ita tenke prepara. Entaun, halai liu ba iha juventude ne'ebé daudaun iha hakarak, iha inisiativa, iha motivasaun atu hakarak tama iha fashion industry, em termos de modeling, em termos de photogenic, iha mós karreira barak, talentu barak ne'ebé sira iha. Entaun, ha'u mós iha inisiativa atu harii fashion agency modeling nian, para atu kompleta liu ha'u-nia karreira. Tanba ha'u sei presiza modeling, ha'u la presiza halai ba buka, maibé iha mós labarik sira ne'ebé eduka ona, ne'ebé ha'u bele foti sira de'it. Hodi hatudu, promove, dezenvolve, kapasita sira, sira-nia talentu ba iha área modeling nian. I ne'e mak iha 2015, 2017 mosu ona ajénsia modeling VML nian, Fernando Xavier VML. To'o agora. Ida-ne'e mak ha'u hakarak. Entaun signifika ajénsia model ne'e mosu harii iha 2017 até agora? Sin, até agora. Mais ou menus ha'u hakarak hatene, ema hira ona mak envolve an iha ajénsia model ida-ne'e? Primeiru iha 2017, kuandu ami komesa harii, la'ós 2017 ami komesa harii, antes ne'e ami mós prepara ona ema balu, maibé la'ós ofisiál, la'ós iha ajénsia, maibé prepara sira para lebih prontu atu tama iha estrutura ba ajénsia nian. Iha, depois 2017 ami deside ho ha'u-nia subriña ida ne'ebé agora iha Indonézia, Paquita, iha Lospalos, Paquita servisu ne'ebá. Ami rua komesa koordena malu hodi rekruta. Rekruta primeiru ami foti liu ba família, parentes ne'ebé iha inisiativa koko. Maibé buat ne'e la'o, entaun iha foin daudaun ami mantein, mantein, eduka, fó treinamentu, fó kapasitasaun ba sira. Entaun, iha 2023, foin daudaun iha fulan Janeiru, ami halo ofisiál, ami halo rekrutamentu foun, ne'ebé iha prosesu ne'ebé rigorozu, prosesu entrevista, prosesu selesaun portfóliu, prosesu barak photo session, depois ami hatudu challenge ikus mak iha Timor Plaza. Ne'ebé ema agora daudaun ami bele hatete katak iha 65 pessoas inklui ona iha ajénsia ida-ne'e. Juventude, balu eskola, balu servisu, balu foin SMA, i balu universidade. Maibé sira iha inisiativa ne'ebé di'ak, sira iha motivasaun ne'ebé di'ak, sira tama hodi hakarak aprende ba kona-ba modeling. Oke, di'ak. Daudaun ne'e ajénsia model ne'e iha ema ruma suporta ka lae? Primeiru, ha'u-nia ekipa, ha'u-nia, hanesan ohin ha'u temi, ha'u-nia model antigu sira tetap sempre iha atu suporta, mak iha kuaze 18 pessoas, sira hanesan permanente ne'ebá, para hodi apoiu. Ho ida Paquita ne'ebé ha'u temi nia naran, nia mak sempre fó suporta. Depois, hotu tiha, iha 2023 nian agora daudaun, ami mós hetan apoiu husi ami-nia coach ida ne'ebé foun hodi substitui, la'ós substitui, maibé faz parte ba iha ajénsia nian, hodi fó treinamentu nafatin, kontinua hala'o Paquita nia servisu, hodi fó treinamentu, catwalk runway nian, ho buat barak mak ha'u sente Nacho Aires sei esplika detalle liután, saida mak nia enfrenta, inspirasaun saida mak nia atu hakarak fahe, kapasitasaun saida mak nia atu hakarak fó ba iha modeling foun, la'ós ba ida foun de'it, maibé iha antigu mós bele. Tanba ida-ne'e mai ho inisiativa ne'ebé di'ak, nia hakarak suporta másimu hodi promove, dezenvolve, kapasita juventude. Ami rua hanesan objetivu ne'ebé hanesan, la'ós foti lukru husi ida-ne'ebá, maibé investe ba sira-nia talentu para hodi promove, dezenvolve sira, la'ós iha ne'e de'it, maibé ba futuru sira-nian. Oke, di'ak, pergunta ikus ba maun Fernando, saida maka ajénsia ne'e presiza hodi bele iha sustentabilidade ba oin liu? Primeiru, iha dixiplina, iha atitude ne'ebé di'ak, iha karakter ne'ebé di'ak, no mantein nafatin inisiativa ne'ebé di'ak, motivasaun ne'ebé di'ak, suporta mós klaru husi família. Ajénsia ne'e kuandu la'o oin, ita kuandu akumula para kolegas, parte dala ruma governu nian, parte emprezáriu lokál, privadu, private sector sira, para hodi bele iha nafatin ain hodi la'o. Ita bele la'o sini ita konsege sai, maibé ho suporta sira-ne'e, kolegas, ita rasik mak bele nafatin la'o ba oin. Kuandu ita hadomi ita-nia profisaun, ita hadomi ita-nia karreira, ha'u sente ida-ne'e presiza liu atu hodi la'o kuandu ita nafatin mantein ita-nia objetivu. Oke, di'ak. Di'ak, obrigada, maun Fernando. So, ha'u hakarak pasa pergunta ba Mami Nacho. Di'ak, Mami Nacho hanesan ema ne'ebé ke iha esperiénsia boot tebes liu iha área modeling nian, loos ka lae? So, ha'u hakarak atu Mami Nacho esplika de'it saida maka model. Oke, kali ba telespetadór ne'ebé mak asiste programa ida-ne'e. Oke, ha'u hakarak hatán pergunta ne'ebé mak husi ita-boot, kona-ba saida mak model. Modeling ne'e, ita hotu-hotu nia hanoin, modeling ne'e parte ne'ebé ke fasil, maibé prosesu ne'e todan tebes. Tanba ita presiza tempu, ita presiza treinu, ita presiza atitude, tanba modeling nia loka ona. Maibé nia prosesu ne'e difisil. Ita pasu por pasu mak foin to'o iha fatin ne'e fera. Tanba ita kuandu akumula de'it mak sai naran modeling, maibé nia prosesu ne'e naruk mak foin to'o ne'ebá. Ida-ne'e mak ita tenke eduka ita-nia labarik sira, motiva nafatin sira. Sira mai ho inisiativa, oinsá mak ita ne'ebé mak iha esperiénsia, ita atu motiva sira. Fahe nafatin esperiénsia ba sira, atu nune'e sira labele hakotu sira-nia talentu, maibé sira bele kontinuasaun ba oin nafatin. Labele to'o iha ne'e de'it, hanesan ita-nia dunia ba mundu, ita-nia mundu Timor, ita-nia mundu ne'e sei ki'ik tebes. Maibé oinsá ita promove kontinuasaun. Tanba hahú, ema sempre dehan hahú ne'e presiza prosesu. Kontinuasaun no ikus hetan rezultadu ne'e fasil. Maibé difisil mak ita atu hahú no prosesu. Ida-ne'e mak ita tenke servisu maka'as, se ita loke dalan juventude, joven sira ne'ebé mak ho talentu ne'ebé mak iha, ita akumula sira hamutuk, ita fahe nafatin esperiénsia, atu nune'e sira mós bele aprende no aprende nafatin, ita bele lori mundu modeling ne'e sai ba liur katak iha Timor mós iha eziste. Ita presiza indústria ne'ebé mak atu fó sai. Tanba ita ne'e ki'ik tebes, entaun ita tenke servisu hamutuk, hanesan maun Nando inisiativa, ho tan kolegas ajénsia seluk inisiativa, ami servisu hamutuk. La'ós dehan ami rua maun Nando iha ona grupu ketak, ami atu halo diskriminasaun grupu seluk, lae. Ami akumula iha eventu ruma, ami tenke servisu hamutuk, oinsá para ami promove nafatin joven sira Timor laran toba ku ne'ebé talentu. Ida-ne'e mak ami-nia servisu hamutuk, ami fó apoiu malu nafatin atu promove nafatin. Ida-ne'e mak ha'u fiar katak tinan lima mai ita-nia modeling sei sa'e, nia volume sei sa'e maka'as. Tanba tuir ha'u-nia esperiénsia ne'ebé mak iha tinan hira liubá, ita tun loos. Maibé agora husi eskola mós implementa, husi grupu balu mós implementa, husi munisípiu mós balu implementa. Agora, dunia fashion ne'e, agora ita hola parte ne'e, ita-nia merkadu ne'e sa'e ona. Ema barak iha niat ona, inisiativa ne'e iha ona. Duké tinan 10 liubá. Iha 2005 até 2015 ne'e mínimu tebes. Maibé 2016 mai oin iha mudansa. Volume ne'ebé maka'as ona. Ema inisiativa barak loos. Tanba ita haree, por ezemplu, eskola DIT, nia mós promove nafatin dunia modeling, i eskola SMA sira, iha universidade barak mós hola parte ona iha dunia modeling. Entaun, signifika ita hotu-hotu inisiativa hanesan, objetivu hanesan atu promove ita-nia dunia modeling ho kreatividade ita-nia design sira. Oke, di'ak, Mami Nacho, hakarak ha'u bele hatene tanba saida maka Mami hili liu ajénsia ida-ne'e? Ha'u la'ós hili ajénsia ida-ne'e, maibé ha'u loke an ba ema hotu, ema ne'ebé presiza ha'u-nia ajuda, ha'u prontu 24 horas fó apoiu nafatin. Ha'u sebelum mai iha ajénsia ida-ne'e, maibé ha'u uluk servisu hamutuk, primeiru ha'u servisu hamutuk ho maun Rui Carvalho, ne'ebé mak agora iha ona mundu seluk, ha'u uluk servisu hamutuk ho nia, fó apoiu ho nia. Depois de ida-ne'e, ha'u fó apoiu nafatin iha Zurich Timor, mós ha'u hanesan coach ba modeling sira, ha'u nafatin esperiénsia ba sira. I no mós eskola de'it husu apoiu, ha'u fó apoiu. Eskola sira ne'ebé, universidade sira ne'ebé husu apoiu, ha'u sempre fahe. Saida mak ha'u iha. La'ós ha'u ema ne'ebé profisionalizmu iha área refere, maibé ha'u ema ne'ebé gosta aprende, no gosta fahe buat ne'ebé mak ha'u iha. Entaun, ida-ne'e hotu konfiansa husi maun Nando, bolu ha'u mai atu mós fó apoiu ba nia grupu, ba ajénsia, i atu eduka mós alin sira ne'ebé mak hola parte iha ajénsia refere. Di'ak, mais ou menus benefísiu saida mak ita hetan iha mundu modeling? Kuandu ita, agora ita lalika hanoin benefísiu, maibé oinsá mak ita, tanba ita hanoin, ita halo buat ida mak hanoin uluk benefísiu, ita sei la bá oin. Tanba buat hotu-hotu hanoin mak osan, entaun ita la iha rezultadu ne'ebé mak másimu. Tanba osan, sin, osan buat, hola buat hotu-hotu. Maibé ita-nia matenek ho ita-nia rekursu mak seidauk iha, ita labele halo buat ida. Ne'ebé ha'u seidauk hanoin atu benefísiu ne'e la iha, ha'u hanoin benefísiu oinsá mak atu eduka ha'u-nia ema, ha'u-nia joven sira atu hola parte iha mundu ida-ne'e. Ida-ne'e mak ha'u-nia hanoin. Ha'u fiar katak juventude hotu-hotu mai hanoin hanesan ha'u, ha'u fiar katak ita sei la'o neineik, ita sei hetan rezultadu ne'ebé mak di'ak iha dunia, iha mundu modeling ida-ne'e. Oke, di'ak. Aleinde Mami Nacho sai hanesan ema edukadór ida ba modeling nian, mais ou menus Mami Nacho mós pernah ka lae aprezenta ona mundu modeling nian ba iha ita-nia maluk modeling sira? Oke. Ha'u sempre aprezenta, ha'u mós iha hanesan ema ketua, i ha'u mós iha ha'u-nia design rasik. Ha'u-nia design mós iha ona bá aprezenta iha nasaun balu, hanesan iha Indonézia, no mós iha fó apoiu nafatin ba ita-nia artista rai-laran, i no mós ha'u mós sempre iha event balu sira presiza ha'u bá, hakarak dehan ha'u mós tenke tun la'o. Entaun, ha'u mós tenke fiar an katak ha'u labele sai de'it mestre, i ha'u mós oinsá ha'u tun ba mundu palku ne'e oinsá. Atu ha'u mós bele sente mundu palku oinsá. Ita bele eduka, maibé ita la tun ba baze, ita la hatene fatin ne'e oinsá, ita labele eduka mós alin sira, ita labele fó ezemplu. Entaun, ha'u mós koko atu tama iha mundu palku nian. Tanba ita sai mestre, ita iha di belakang layar de'it. Maibé ha'u koko mós atu hola parte iha palku leten, oinsá sente ha'u hamriik iha palku ne'e oinsá. Saida mak ha'u atu hasoru, i ha'u atu bele motiva fali ha'u-nia alin sira ne'ebé mak foin primeira vez atu mosu iha palku ne'e. Ne'ebé ha'u koko buat hotu-hotu. Ba iha design nian ha'u koko, mai fali iha palku nian ha'u koko, para ha'u bele motiva ha'u-nia alin sira ne'ebé mak talentu, i ne'e mós sira ne'ebé foin primeira vez atu sa'e palku. Tanba ita foin sa'e palku ne'e, ita hetan tantangan boot ida. Dezafiu barak ita atu hasoru ne'ebá. Maibé ha'u koko ona, entaun ha'u tenke motiva sira, ha'u fó dalan ba sira oinsá atu sa'e iha palku leten. Ne'ebé mak hatudu ho di'ak. Oke, di'ak. Ohin se la sala ha'u rona, Mami Nacho dehan ema modeling sira ne'e, ne'ebé maka Mami Nacho sira, Mami Nacho sai hanesan mestre hanorin sira ne'e, pernah bá show ona iha nasaun viziñu Indonézia, loos ka lae? Mais ou menus bá show iha ne'ebá ne'e, iha suporta husi ema ruma ka lae? Iha foin daudauk ha'u, por ezemplu, sira Zurich Timor, sira-nia, sira apoiu husi MTCI, lori sira bá show iha Dubai. Entaun, didikan sira-ne'e, mai ha'u orgullu tanba ha'u-nia edukadór sira bá aprezenta iha liur. Entaun signifika ha'u-nia servisu ne'e la'ós iha de'it nasaun rai-laran, maibé sai ona nasaun seluk. No mós hanesan iha eskola de'it, ha'u eduka sira no ha'u-nia design sai ba, sira lori bá aprezenta rai liur. Entaun, mai ha'u orgullu tanba ha'u la'ós mantein de'it iha ha'u-nia rai-laran, ha'u la'ós eduka de'it, maibé sira promove sai ba liur. Signifika buat hotu-hotu ne'e ita prosesu la'o ona, hakat andar ona. Ita-nia governu rekoñese ona, entaun sira mós promove ona ita-nia designer sira ho ita-nia modeling sira hodi lori sai ba tuur iha nasaun liur. Fiar katak ita sei servisu hamutuk nafatin, governu fó apoiu nafatin, NGO sira mai fó apoiu nafatin, ita sei promove di'ak liután ba oin. Oke, di'ak. Dala ruma iha ema barak ne'e haree ema dehan hanesan ne'e, model ne'e hanesan bá la'o de'it, model ne'e hanesan ne'e, hanesan ne'e de'it. Maibé tuir Mami esperiénsia barak kona-ba model, Mais ou menus model ne'e presiza mós ita-nia matenek ka lae? Sin. Ida-ne'e mak ami komu na'in ko'alia, iha mós ko'alia rekursu, ida-ne'e mak naran rekursu. Tenke eduka mós sira, oinsá, tanba hanesan ne'e. Model ne'e, kona-ba jang, isin ho body, oke. Sira bele iha, maibé oinsá mak ita hanorin sira, sira-nia attitude, oinsá mak sira hanorin sira atu ba public speaking ne'e oin. Entaun, presiza mós estuda barak, lee barak, atu koñesimentu kle'an para bele ba iha public ne'e sira esplika. Entaun, ida-ne'e mak aumenta sira-nia koñesimentu, tanba ita Timor, ita-nia abitua, ita ko'alia hanesan abitua, ita ladún gosta lee barak. Entaun, ita ajénsia, ita bele eduka mós sira. Koko ba uma lee, lee informasaun ne'ebé importante para hodi fahe tutan ba komunidade sira ne'ebé ita presiza atu fahe. Ita labele dehan mai iha ajénsia, ita mai hanoin la'o de'it, lae. Ita fahe mós buat matéria balun ba sira para atu sira hodi sai ba liur fahe ba sira-nia komunidade i ba sira-nia ambiente ne'ebé mak sira iha. Oke, entaun signifika sai model ne'e la haree de'it ba ó-nia postur tubuh, ka ita-nia la'o, maibé, maibé ita fahe mós matenek, matenek para oinsá atu komunika iha ema, ba ema seluk. Oke, mais ou menus agora daudaun iha ajénsia model nian, atividade saida de'it maka ajénsia ne'e partisipa? Oke, ha'u mós foin mai kuriusa hamutuk, maibé iha ne'e ami la'ós taka dalan ba alin sira seluk mak iha talentu seluk, maibé ami loke hotu oportunidade ba sira. Ami fokus iha modeling, ba catwalk, maibé ami mós iha photogenic, oinsá ami bele halo mós ba sira ne'ebé mak iha talentu MC, ami promove sira, ba sira ne'ebé talentu iha dance, ami promove sira, i ami prepara kostuma sira. Atu nune'e hodi sira sai, bele promove nafatin maun-alin nia karya. No ami mós fahe tan buat ne'ebé mak sira iha, halo kle'an ita atu promove sira, atu sira-nia talentu ne'e bele nakloke liután. Labele, tanba ita joven barak mak iha talentu, maibé oinsá atu promove sira ne'e mak la iha, entaun sira patah semangat. Entaun bahasa Indonesia bolu patah semangat. Sira atu kontinuasaun la iha ona. Entaun, ita ne'ebé mak iha koñesimentu uitoan, ita bolu sira, dada sira mai. Para hodi promove sira, suporta ona sira, motiva sira atu la'o ba oin. Eduka sira sai ba oin, labele monoton iha fatin ida-ne'e. Entaun, signifika iha ajénsia ida-ne'e la'ós promove de'it ema model sira, maibé ba ema sira ne'ebé ke iha talentu la hanesan, ezemplu iha dance, MC mós, loos ka lae, kanta mós. Di'ak, mais ou menus, alin sira ne'ebé ke envolve an ona iha ajénsia ida-ne'e, saida maka sira presiza halo? Primeiru, sira presiza liu mak atitude. Ita tenke hadi'a sira-nia atitude, oinsá. Dalam bentuk saida de'it atu artista bele internasionál, nia atitude ne'e presiza liu. Ita tenke eduka sira para sira bele ba iha fatin ne'ebé mak ema bele haree sira de'it, oh, ida-ne'e ita presiza. Ema ida-ne'e ita-nia atitude di'ak, entaun promove nafatin. Se ó bá mak hatudu atitude la di'ak, fiar katak ita ema hotu-hotu dehan, ai, ó bá bolu ida-ne'e hanesan ne'e. Nia mai la iha dixiplina, la iha atitude, ita fó oráriu oras hanesan ne'e, nia la tuir. Entaun, nia karreira mós mate ona. Ne'ebé ita mai, ita bolu sira, ita fó dalan ba sira. Oinsá atu hanorin sira atitude, dixiplina, ida-ne'e mak importante. Atu ita-nia karreira atu sai, tenke hala'o buat importante mak rua. Dixiplina ho atitude, ne'e importante. Signifika atu sai ema ida ne'ebé ke, model ida ne'ebé ke di'ak, presiza dixiplina no atitude ne'ebé di'ak. Sin, loos, sai model ne'ebé di'ak, maibé atu sai ema ne'ebé di'ak, tenke dixiplina no hatudu atitude ne'ebé mak di'ak. Oke. Saida maka Mami Nacho hanoin hela ba futuru? Liuliu haree kona-ba área modeling. Ha'u hakarak fanu ha'u-nia alin joven sira. Mai ita hotu hamutuk servisu hamutuk ba iha modeling. Tantu designer, tantu sira ne'ebé mai inisiativa hakarak catwalk, mai ita servisu hamutuk. Fó apoiu malu para ita alkansa ita-nia mehi hotu. La'ós sira-nia mehi de'it, maibé ami-nia mehi hotu para lori nasaun Timor ne'e ba oin. Para ita-nia naran mós temi-temi, oh, Timor mós nia rekursu kona-ba modeling ne'e volume sa'e ona. Tanba agora ita haree volume ita ho nasaun seluk ita tuur. Ya. Mas terkait servisu hamutuk, ita sei buka dalan para ita-nia Timor mós agora, graças a Deus, ita Timor loke Jaco Island. Ya. Espera katak ne'e ba oin nafatin para ita mós bele motiva ita-nia alin sira ne'ebé mak iha dunia ida-ne'e, mundu ida-ne'e, bele sira espresa sai sira-nia hakarak no sira-nia talentu ne'ebé mak iha, hodi hakat ba oin. Labele to'o de'it iha nasaun laran, be sira ita bele promove, sira bele sai liután ba, hodi tuir eventu sira ne'ebé mak ita bele hola parte iha nasaun seluk. Ha'u, por ezemplu, ita só foin primeira vez, ita-nia nasaun Timor hola parte iha dunia modeling ba Miss CPLP. Só úniku ida-ne'e mak ita hetan, i o restu seidauk. Maibé ha'u espera katak ita hotu-hotu servisu hamutuk para ita bele hola parte hotu. Se di'ak liu ita bele Miss World, Miss Universe, ita bele servisu hamutuk para ita bele buka, para ita bele promove ita-nia alin sira bele tama ne'ebá, ita hadi'a rekursu, saida mak ita presiza atu hadi'a, ita hadi'a para hodi promove nafatin ba oin. Yes. Tuir mami nia haree, ita-nia governu suporta ka lae mundu modeling nian? Mai ha'u, tuir ha'u-nia haree, ita-nia governu suporta, maibé ita-nia maluk povu, balu maior parte seidauk suporta. Ho razaun tanba saida? Ita-nia as parte sira haree halai fali ona polítika. De'it ita Timor seidauk serve atu bá hola parte iha mundu hanesan ne'e. Maibé loloos ne'e ita komesa ona, fafanu ona, eduka ona, atu motiva ona para to'o tempu ne'ebé ita to'o, ita hakat ona ba oin. Se lae ita dehan hanesan ne'e, seidauk to'o, entaun bainhira? Se ita husu hanesan ne'e, to'o bainhira? Mundu la'o ba oin, tempu la'o ba oin. Se ita dehan nafatin seidauk, seidauk ne'e to'o bainhira mak ita bele hola parte? Ita tenke presiza hadi'a ita-nia rekursu. Se ita dehan seidauk, ita-nia rekursu, to'o ita-nia rekursu seidauk iha, to'o tempu ema fó ita, ita atu bá ne'ebé? Uza saida? Rekursu ne'ebé? Entaun ita tenke hadi'a neineik ona. Prosesu. Prosesu por prosesu, ita sei to'o ne'ebá. To'o ita ne'ebá, ita-nia sente bele ona, foin ita lori ita-nia ema ba liu. Se ita seidauk prepara, ita labele halo buat ida. Oke, di'ak, ha'u hanoin mami bele fó took mensajen ida ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak iha talentu liuliu ba iha área modeling. Oke, ha'u-nia mensajen ba alin sira ne'ebé talentu, labele koko, labele ta'uk atu koko. Tanba imi mak na'in, imi mak ba na'in ba dezenvolvimentu, se la'ós imi sé tan, se la'ós ó sé tan. Ita tenke kaer liafuan ne'e katak ha'u mak na'in, ha'u mak na'in ba dezenvolvimentu, entaun ha'u tenke kontribui. Ha'u koko nafatin atu hakat ba oin. Mai ita hamutuk, servisu hamutuk, di'ak ka aat, ita koko hamutuk para ita bele motiva malu, fahe esperiénsia ba malu, atu motiva malu ba oin, ne'e presiza hadeer ona, lalika toba demais, tanba tempu to'o ona. Lalika rona demais, go atu se koto dehan, oh, ida-ne'e, ida-ne'e, oh, ida-ne'e, ida-ne'e, lae. Tempu to'o ona, ita hamutuk, lolo liman hamutuk, hodi hakat ba oin. Ne'ebé sé mak iha talentu, mai hamutuk, ajénsia Timor laran agora komesa barak ona. Ne'ebé lalika falun imi-nia talentu, loke imi-nia an, hodi hakbesik an ba ajénsia ne'ebé iha, hodi dezenvolve imi-nia an ba oin. Oke, di'ak. No, ha'u obrigada tebes ba maun Fernando no ba mami Nacho, ne'ebé maka fó ona tempu dada lia ho ami, no mak ne'e de'it, ha'u hanoin programa to'o iha ne'e, to'o ona nia rohan, no ha'u Cidália de Araújo, hamutuk ho ekipa produsaun Televizaun Timor Post, sei hasees an husi ita-boot sira-nia leet. I adeus. janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.